Fesi ko ia ʻAositelēlia ke fakahoko ʻa e tolopū, ʻEse Taʻaho pea ko e kapiteni ia. Tolopu mai, haʻu māʻulalo kau tali atu mei ai ʻa e fōueti ko ia ʻa Tonga. Taliʻi fefeka pē ʻo tuku hifo ki lalo tuʻa 10 pē ko ia ʻa Tonga. Tuku atu he taimi ni ki he hua ko ia ko ʻEse Tapuki, tuku hifo ki lalo. Hafe ʻa Tonga he taimi ni, tuku mai ki heʻene fesi kia ʻAkolo, ʻakahi māʻolunga mai ki he tuʻa ko ia ʻa e leʻokolo ʻa ʻAositelēlia. Tuli atu ki ai e kapakau fetahataha ko ia ʻa Tonga, Lesieli Tai. Maʻu ia ʻo ʻave ki tuʻa, ʻauti. Tēkolo lelei ʻaupito ia. Lesieli Tai, kapakau ʻa Tonga. Meʻa faingamālie leva ʻa Tonga ke nau laine ʻauti, ʻi he laine mita 22 pē ko ia ʻa ʻAositelēlia. Fuofua laine ʻauti eni. Tau lahi he ʻaho ni, ʻi he tafaʻaki fakahihifo ʻo e malaʻe. Laine ʻauti nounou pē eni, toko nima pē ʻa Tonga taimi ni. Tolongi nounou pē ia ʻi muʻa ki he fika 6, ka pehē fakamaau. Tuni fakamaau ke tautoʻa ko ia ʻa ʻAositelēlia ke nau toe kiʻi holomui atu. ʻA ia toe tolongi foʻou pē ʻa e laine ʻauti. Kei pulu pē timi ʻa Tonga. Tolongi atu ia ka kuo heuʻi ia ʻe he hua ko ia ʻa ʻAositelēlia. Maʻu mai pē ʻe taha kau fōueti mo e aʻu ki ai e tifeni ʻo na tuku hifo ki lalo. Veʻe laine tataʻo pē ko ia ʻa ʻAositelēlia. Hafe ʻa ʻAositelēlia taimi ni, tuku atu ki heʻene fesi kia ʻAho, ʻakahi mai ia ʻo ʻauti. ʻI loto pē eni he 22 ʻa ʻAositelēlia. ʻE toe laine ʻauti pē ʻa Tonga ai. Pulu ia ʻa e huka Perenaise Sandys maʻa e timi lōkolo. Laine ʻauti toko nima pē. Tolongi atu. Toʻo mai pē ia ʻe he hua ko ia ʻa Tonga. Homo e pulu mei ai ka toe maʻu pē hafe ʻo nau laku atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he fesi ʻa ʻAkolo ka toe takai atu pē ʻa e hafe ʻa Tonga. ʻO ne maʻu mono atu ia kia Tonga Tuiaki. Holomui mai vaʻinga he taimi ni ki he loto 10 pē ko ia ʻa Tonga. Haʻu mei ai ki he hua ka ʻEse Tavuki. Tekelele atu ia tuku hifo ki lalo. ʻAsi mai pulu he taimi ni. Kei vaʻinga atu pē Tonga, pehē fakamaau. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on. Naʻe knock on te nau sikalamu leva ai ʻi he tuʻa 10 pē ko ia ʻa ʻAositelēlia. Pulu pē ʻAositelēlia mo ʻenau hafe. Sinikua Taula. Mahino ʻaupito pē tuʻu ko ia ʻa e ongo fōueti ʻoku kiʻi lalahi mo mamafa ange pē ʻa ʻAositelēlia. Siʻi te sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, feinga atu ʻa Tonga ke langaʻi, kei loka pē sikalamu ʻa ʻAositelēlia. ʻIa, tautea e foaki, toʻo mai pē ia ʻe he fika 8 ko ia ʻa ʻAositelēlia he taimi ni, tuku mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻenau tautuʻa. Tali ia tō ki lalo, fesi mo e kapiteni ko ʻAho. Halfway eni, fakahifo e malaʻe, foki atu ki loto e vaʻinga, ʻalu atu mei ai ki he hua ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻalu mei ai ki hono hua, kei lele pē ʻa Lilieta Poʻuli. Nau tō mai eni ki he loto 10 ʻa Tonga. Tuku atu ki mui he taimi ni. Vave ʻaupito e tau hoa mai e timi ʻa Tonga. Feinga ke tuku hifo ia ki lalo. Nau laki ai. Hafe ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻasi atu ke pulu ka piki pē ia he taha e kau fōueti, ʻa ia ko e huka eni. Offload atu he taimi ni ki he hafe. Foki mai ki loto. Sinikua Taula. Ka kuo mole e pulu he taimi ni ki Tonga. Maʻu ʻe Tonga e pulu he taimi ni. Hua ko ia ko Catherine Lalakai. ʻAki, ifi e fakamaau he taimi ni, nau foki mai. Ua e forward pass naʻe fakatokangaʻi he fakamaau. Naʻa te nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa Tonga. Kei tauʻaki noa pē ʻa e kai. ʻAi te nau sikalamu ai, laine mita 22 ko ia ʻa Tonga. Kae pulu ia e hafe ʻa Tonga, Sinaiti Tupou. Sikalamu pulu ʻa Tonga. Feinga ʻa ʻAositelēlia ke langaʻi e sikalamu, kiʻi holomui e timi ko ia ʻa Tonga. Mole pulu he taimi ni, fifita, fika 8 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Takai mai e sikalamu nau laki ai. Piki atu pē kau fōueti he taimi ni. Tali mai pē kau ai tautea e foaki, he tali māʻolunga. Kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. Kau fōueti eni nau ʻalu fakafōueti atu pē mei he veʻe laki he taimi ni. Holo e foki ki lalo. Toe mita 5 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. Tonga ko ia ʻoku ʻi ai e tautea. Toe taha atu ʻAositelēlia, toe ofi ange. Kau fōueti eni ʻoku nau ʻi ai. Tuku mai he taimi ni kia ʻAho, ʻAho. Tolongi mai ki heʻene sekeni. Nounou atu ki he leʻo kolo. Vave atu ki ai e tifeni. ʻOku toe lava pē ʻo tukuange mai pulu he taimi ni. Ka ʻoku ifi fakamaau, te nau foki mai pē ki he tautea, ki he hai tēkolo ko ena fakahoko ʻanenai. ʻOku tui ʻa e fakatokanga, mahalo pē naʻa ko ha kaati ʻe foaki. Taha kau vaʻinga Tonga. ʻA ia ʻoku toli kaati ngengengai ki tuʻa ʻa ʻEseta Vuki. Toko 14 pē ʻa Tonga, tepi fakatavave pē ʻa e timi ʻAositelēlia ko ʻenau huka ko eni ko Nata Kilisimasi. Tānaki mai fōueti ai, nau mai ua, haʻu mei ai he taimi ni ki he fika 6. ʻInaise Fakahua. Laki, pulu vave mai ki tuʻa ki he kau fōueti eni ʻoku nau fetongitongi hemo mataʻu pē he taimi ni. ʻI hono tuki atu vaʻinga, laku mai ki tuʻa he taimi ni ʻAho. Kiʻi taaʻi mai ki tuʻa e tautea ko ia ʻa Tonga ka fuʻu lahi e foʻi ʻaka ko eni. Teka atu pē ia ʻo ʻalu ʻo ʻova. ʻA toe tauteaʻi pē he fakamaau e timi ʻa Tonga. Ko e offside. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Tonga. Tonga ko ia ʻoku fai tokanga ki he taha kau vaʻinga ʻAositelēlia. Nau sikalamu ai mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga. Kei tauʻaki noa pē kai. Kiʻi hokohoko e ʻateki ʻa ʻAositelēlia he tafaʻaki ʻa Tonga. Ko ia ʻoku toko 14 pē ʻa Tonga, ʻoku ʻi tuʻa ʻa e hua ko ia ko Lalakai, tuli kaati ngenga ko e tali māʻolunga. Hafe ʻa ʻAositelēlia, Seniko Taula, sikalamu ko eni fakahangatonu atu pē ki he loto kolo mita 5, kae pulu ʻa ʻAositelēlia. Ua sikalamu he taimi ni feinga Tonga ke nau langaʻi mai, toʻo mai pē ia Taula, ʻalu mei ai kia ʻAho ki heʻene fesi. Tami pē ʻa ʻAho, tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Foki mai ki loto kapakau ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻO aʻu ki he laine tataʻo, tuli ki fuka tataʻo. ʻA ia ko Liana Taufaʻao, kapakau fika 11 ia ʻa ʻAositelēlia mo e fuofua poini mo e tataʻo ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakaʻaongaʻi lelei ʻaupito pē ʻa ʻAositelēlia ʻa e faingamālie ʻi he toko 14 ko eni ʻa Tonga. Fuofua tataʻo ia pea mo e poini ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni. 5 ia ʻa ʻAositelēlia ki he kei noa e timi lōkolo ʻa Tonga. Mahino ʻaupito pē ʻa e fōueti, lipauni mamafa ange ʻa ʻAositelēlia. Nau ngāue lelei ʻaupito pē ki hono ʻave e vaʻinga ki muʻa, ʻa e toki fakaaʻu e timi ʻenau tautuaʻa. ʻAka fakahū. Fakahoko ia e huka. Nata Kilisimasi. Mei he fai fakahake. Taha leka pē ki loto mei he 22 ʻa Tonga. ʻAkahi ʻa Kilisimasi, ʻalu atu ʻikai ke hū, kei tuʻu maʻu pē kai, 5 ʻAositelēlia, ki he noa e timi lōkolo ʻa Tonga. Fakamālō atu kia Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances. Mālō e poupou mai, pehē foki ki he Tonga Women's Rugby, ʻumaʻā e Talita Project, pea pehē foki ki he vaʻa sipoti ko ia ʻa e MIA. Fakamālō atu ki he poupou. Malava ai ke aʻutaki atu ki he Tonga kotoa ʻi Tonga ni, mo foki atu puleʻanga, mo e ngaahi ʻotu motu. ʻA e ngaahi faingamālie he ʻaho ni. Teuteu ke tolopu kick off mai ʻa Tonga, tuʻu ko ē kai ʻoku 5 ʻa ʻAositelēlia ki he 0. Fesi Mele ʻAkolo ke ne fakahoko ʻa e tolopu. Ko e fika 8 foki eni he tau mo Nuʻusila he uike kuo ʻosi. Tolopu mai ʻAkolo, tō e pulu, hapoʻi mai pē ʻa Fifita. Langaʻi mai Fifita ki he tifeni, kuo ʻosi aʻu atu ki ai e kau fōueti ʻa Tonga, tuku ki lalo. Ofi mai pē ki he 10 ʻa ʻAositelēlia. Pulu atu ki tuʻa he taimi ni, ki he fesi kia ʻAho, ʻalu mei ia ʻAho, kia Lilieta, kia Luana Tongia. Laku fakatuʻavave mai he taimi ni tafaʻaki fakahahake. Kau tautuaʻa eni ʻa ʻAositelēlia, ʻi ai e tautea ʻe foaki, kei maʻu pē ʻa ʻAositelēlia e pulu. Taula, haʻu mei ai kia ʻAho, laku mai he taimi ni ki he kau fōueti. ʻAuraki ai, pulu vave mai ʻa Taula, ne nounou mai pē ki heʻene huka kia Kilisimasi. Kilisimasi, lī atu ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻene matatolu, ka kuo ʻosi mole e pulu ki Tonga he taimi ni. Haʻu mei ai kia ʻAkolo, ʻAkolo, kamata pē ke ne laku ka ʻoku ne toe hū atu pē, ʻo tukuange mai ki he kapakau fakatahataha pē ko ia ʻa Tonga kia Lesieli Tai. ʻAuraki ai. Tuku atu he taimi ni ki he matatolu, matatolu ko ia ʻa Tonga, kia Grace Ngahe. ʻAlu atu he taimi ni ki he fika 8 ko ia ʻa Tonga kia Brittany Tuiaki. ʻAlu tekelele atu ia ki he loto 10. ʻAlu atu ki he leʻokolo. Mei ai ki he fika 6 ko ia ko Afeaki. Tali ia tekelele mai ki mui, ʻoku kei maʻu pē Tonga e pulu. Laku atu ki he tafaʻaki fasi ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Tuiaki. Kiʻi taʻe atu ia ki tuʻa ko ia ʻa e tautuaʻa ʻa ʻAositelēlia. Toe takai atu pē kia Tonga ʻo nau maʻu. Nau foki mai ki loto ki he hua fika 4 ko ia ko Catherine Lalakai. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Tonga e pulu. Nau ngāue māmālie atu pē eni ki muʻa. Ofi ki he 22 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Piki atu pē ʻa Jennifer Vea. Nau toe ʻalu atu. ʻAuraki ai. Haʻu mei ai ki he fika 6. Laku mai mei ai kia ʻAkolo. ʻAkolo. Tolonga mai ki tuʻa kia Tai. ʻE tō pē pulu, teka ʻalu ʻauti. Pea te nau line out ai, kae pulu ia ʻa ʻAositelēlia. Mālie ʻaupito hono ngāueʻi mai Tonga e pulu. Ngaahi fesi lahi mei heʻenau tafaʻaki ʻo haʻu mai. Pango ʻikai ke lelei e paasi. ʻO tō ia ʻo ʻalu ʻauti. Pulu ia huka ʻAositelēlia, Nata Kilisimasi. Vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻAositelēlia ka tafaʻaki fakahihifo. Nau line out nounou pē ai. Kilisimasi tolongi atu ia ki heʻene hua ko ia ko Poʻuli. Tuku hifo ki lalo mei he hafe, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fika 8 kia Fifita. Ruby Fifita. Tuku hifo ki lalo. Toe feinga mai ʻAositelēlia ʻoku kei malu pē ʻa e tifeni ʻa Tonga. Haʻu mei ai ki heʻenau fesi kia ʻAho. Ne ʻakahi mai ʻo haʻu ʻauti. ʻA ia, line out ia ʻa Tonga ia. ʻI he loto 22 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuʻunga teki lelei ʻaupito pē eni ki Tonga. Ko Tonga ko ia. Kei 5 pē ʻa ʻAositelēlia ki he 0 ʻa e timi lōkolo ʻa Tonga. Huka ʻa Tonga, Berenice Sandys. Tolongi atu ia Sandys. Heuʻi mai ia ʻe he hua ko ia ʻa ʻAositelēlia. Mole mai. Toʻo mai ia Kilisimasi huka ʻa ʻAositelēlia. Nau fakamaʻu ai ʻo laki ai. Ifi e fakamaau. E fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī pulu ʻi he line out. Te nau sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa ʻAositelēlia mo ʻenau hafe Sinikua Taula. Sikalamu ko eni. Fakahangatonu pē mo e feituʻu ko ē naʻe fakahoko ai e line out. Pulu ia ʻAositelēlia. Sete sikalamu he taimi ni. Taula tuku atu e pulu, feinga atu ʻa Tonga ke langaʻi. Laku mai he taimi ni ki he kapakau, tuku mai mei ai ki he fesi kia ʻAho. ʻAlu atu mei ai ki heʻenau leʻo kolo, kei lele pē leʻo kolo ʻAositelēlia. Taliʻi ia tuku hifo ki lalo, ʻi ai e tautea ʻe foaki, ko e tali māʻolunga. Tautea ʻi ai ʻa Tonga, Tuiaki ʻa Tonga. Tali māʻolunga ko ē naʻe fakahoko ʻe he leʻo kolo ʻa ʻAositelēlia ko Kalasia Tai. Tepi pē ʻa ʻAositelēlia ia, nau lako mai he taimi ni kia Taula. Haʻu meia Taula he taimi ni ki heʻenau kau fōueti. Nounou atu kia Lilieta Poʻuli. Haʻu mei ai ki heʻenau matatolu ko ia ko Vivian Hingano. Taha mai ʻAositelēlia he taimi ni ki he mita 10. Lako atu. Kei malu pē tifeni ʻa Tonga, ka ʻoku ngāue māmālie mai pē ʻa ʻAositelēlia ki muʻa ʻo maʻu ai e foʻi tautea. Tautea ia ʻe he fakamaau ʻa e timi ʻa ʻAositelēlia, ke puke pulu ʻe he ruck. Tautea ia ʻe ʻAositelēlia. Mele ʻAkolo, fesi ʻa Tonga. Maʻu ko e ʻaka ki he ʻauti. Kahe atu ʻe ʻAkolo ʻalu ʻauti. ʻIkai ke ʻauti. Hapoʻi mai pē ia ʻe he leʻo kolo ʻa ʻAositelēlia, nau vaʻinga mai he taimi ni. Feinga mai ke fakafoki mai ki loto ʻa e vaʻinga. Leʻo kolo ko ia ko Ruby Fifita, haʻu mei ai ki heʻenau fesi kia ʻAho. Meia ʻAho kia Lilieta Poʻuli. ʻAu, taliʻi ia tekelele atu ki mui, ki he uaua pē ko ē ʻa ʻAositelēlia. ʻAsi mai pulu he taimi ni, Taula. Maʻu ia he tifeni, ka ʻoku feinga pē ʻa Taula ke toe kiʻi taha mai ki muʻa, nau ofi mai ai ki he 10, piki mai ʻe he fōueti ko Victoria Koka eni. Kei lele pē ʻa Victoria. Offload atu ki heʻenau kau fōueti ʻoku kei vaʻinga pē ʻa ʻAositelēlia he taimi ni. Aʻu mai eni ki he 10, ʻasi mai pulu Taula. Taula ki heʻene fesi kia ʻAho, mei ai kia Kilisimasi. Huka, Nata Kilisimasi. Taliʻi ʻo tō ki lalo, offload atu he taimi ni. Popi ʻaki ia ki heʻene sekeni ko ia ko Luisa Sekona, nau pulu ki tuʻa he taimi ni. Ki he leʻo kolo, ʻalu atu mei ai ki he fika 7, kia Fabiola. Nau toe kiʻi holomui mei ai ki mui. Ki he veʻe 10, feinga ʻa Tonga ke counter ruck. ʻI ai e tautea ʻe foaki, kei vaʻinga pē ʻa ʻAositelēlia. Kapeni eni ko ʻAho. Uifi fakamaau. Tautea ia ʻe he fakamaau e timi ʻa Tonga. ʻE ue pulu he ruck. ʻA Tonga ko ia ʻoku fai tokanga ki he taha kau vaʻinga ʻa ʻAositelēlia. Fai tokanga ʻa e fakamaau ki he tokotaha lavea ko eni. ʻA Tonga ko ia ʻoku kei fakamālōʻia pē ʻa Semi Sika mo e Five Star Group of Companies. Mālō e poupou mai, pehē foki ki he Tonga Women's Rugby. ʻOku foki ʻa e Talita Project, pea mo e vaʻa sipoti ʻa e MIA. Tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻOku kei taki ʻa ʻAositelēlia ko e 5 ki he 0 ʻa e timi lōkolo ʻa Tonga. 5 ʻAositelēlia, ki he kei 0 ʻa Tonga. Ngali kiʻi break e ongo timi. Hangē pē ko ʻene fakahoko mai mei he kōmiti. Kiʻi toʻotoʻo hifo ʻetau vaʻinga ʻo foʻi kuata ʻe fā. Ko ia pē ko e tuʻunga ko ia ko ia ʻe vela ʻea. Ka ʻoku hangē kiate au ko e kiʻi mālōlō pē eni ia ʻi he lavea ko eni hoko ki he taha kau vaʻinga ʻAositelēlia. Nau foki mai taimi ni ki he vaʻinga. Nau foki mai ki he tautea ko eni ʻanenai. ʻOku sikalamu he taimi ni Taula, toʻo pē ia ʻene fika 8 Fifita. Naʻe tāpolo mai mo Taula, tukuʻi mai he taimi ni ki he fesi kia ʻAho. Tolongi mai ʻAho, ko e maʻu lelei ia ʻe he leʻo kolo ka. Mole pulu he taimi ni ki Tonga. Mole pulu he taimi ni ki Tonga. Kapa kau fetahataha Tonga. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo. Aʻu ki loto kolo ʻo tataʻo. Lesieli Tai, tataʻo mālie ʻaupito ia. Ka ne hoko ia mei ha fehālaaki he laku ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻAi, ko e foʻi tolo mai ko ē ke haʻu he kapakau ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻikai ke ne maʻu. ʻAi, takai mai Lesieli Tai ia ʻo pick up e pulu, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo, ʻuluaki tataʻo ia ʻa Tonga ki he ʻaho ni, ʻuluaki tauʻaki nima. Fakahoko ia he kapakau fika 11 ʻa Tonga ko Lesieli Tai. ʻAka fakahū ke fakahoko ia ʻe Mele ʻAkolo, ko e fesi ʻa Tonga. Hangatonu pē eni ki he loto kolo. Lelei ʻaupito e pressure e tifeni ko ē ʻa e tautuʻa ʻa Tonga. Hoko ai e ngaahi fehālaaki ko eni. Maʻu ai e ʻuluaki tataʻo ʻa Tonga ki he ʻaho ni. ʻAkahi ia ʻa Kolo hū, ʻuluaki ʻakai ʻa Tonga ʻo 7 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Kiʻi fakamomoko ʻa e kau vaʻinga. ʻA foki mai eni ki he kuata hono ua ʻo e vaʻinga. Mālōlō kuata ʻuluaki. Taki ʻa Tonga ko e 7 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Tolopu mai ʻAositelēlia taimi ni, haʻu nounou pē, maʻu mai pē ia e hū ʻa Tonga. Lakaʻi mai, tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe 10 pē. Pulu mai ki tuʻa. ʻA e hafe nau vaʻinga ofe pē ʻi he veʻe ʻuluaki. ʻAlu ki tuʻa he taimi ni kia ʻAkolo. ʻAkahi mai ia ʻa ʻAkolo. Tō mai ki tuʻa e tautuʻa ʻa ʻAositelēlia. Tō e pulu mafua hake, aʻu kia Tuiaki. Maʻu ia Tuiaki. Feinga ke ne tukuange atu. ʻA fihi ʻa tuku hifo ai pē ki lalo. Piki atu ai pē ʻa Maʻake, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kiʻi tuai e foki ko ē ʻa ʻAositelēlia ki mui ki he foʻi ʻuluaki ke tāpuni. Vave ʻaupito hono fakatokangaʻi atu ʻe Siutiti Maʻake. Ne piki atu ai pē ʻo ʻalu atu ʻo maʻu ki he laine tataʻo. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Tonga he kuata hono ua. 1 ki ai ʻenau kai. 12 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Tolopu mai ʻAho. Tō e pulu mafua hake, feinga ʻAkolo ke ne taʻofi hake hono vaʻe. Ne maʻu pē ia ʻi he veʻe kolo. ʻAkahi sāsi ia he timi ko ē ʻa ʻAositelēlia. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Fetongi tuki vave ʻaupito pē ʻa e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Mei ha charge down ʻe fakahoko ia. Fakapapauʻi pe ko hai. ʻAi, ne kiʻi tuai ʻaupito pē hono ʻakahi ko ia ʻe ʻAkolo e pulu. ʻOsi taimi lahi pē ke ne hanga ʻo tuku mai pulu ki tuʻa pe te ne paasi. Ne kiʻi fuoloa ʻene hanga ʻo puke. Panaki mai tifeni ʻo sāsi ʻo tataʻo. 1 ki ai ʻa ʻAositelēlia, 10 ki he 12 ʻa Tonga. Tau mālie ʻaupito eni. Ongo timi foki eni naʻa na haʻu mai mei he takai ʻuluaki. Ka ko Nata Kilisimasi ke ne fakahoko e ʻaka ki he kolo maʻa e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻAka faingofua atu, lay up pē eni. Kilisimasi, ʻalu atu, ʻakahi ia ʻo hū. Fetukuaki holo ko ia e vaʻinga ko e kuata hono ua ē, ko e miniti 20 hono ua eni e vaʻinga. Mele ʻAkolo ke fakahoko e tolopu kikofu. Tolopu māʻolunga mai Mele ke fakahifo, tō pē pulu ʻo maʻu lelei pē ia ʻe he kapakau fika 14 ʻa ʻAositelēlia. Aʻu atu pē ki ai e tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. Loto uaua pē ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻi ai e tautea ʻe foaki. ʻA uifi e fakamaau. Tautea ʻe Tonga ko e heu e pulu he ʻuluaki. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe Taula. Laku mai ki heʻene pelekauai fika 6 naʻa ʻuluaki ai. Taula tuku atu kia ʻAho. Tolongi fakalaka atu ki heʻene fōueti naʻe ʻosi tuʻu mai loto malaʻe. Aʻu atu ki ai e tifeni ka tautea e fakamaau ʻa Tonga. Ko e tali māʻolunga. Hai tēkolo. Tepi pē ʻa ʻAositelēlia. Taula. Langaʻi mai ʻo ne nounou atu kia Kilisimasi ka uifi e fakamaau ke nau foki ki he maaka ʻo tepi ai. Kapakau fika 11 ko eni ʻa Tonga, Lesieli Tai. Pea vave toe taki tangata lelei ʻaupito. Ke tautea ia ʻa Tonga. Timi ʻa ʻAositelēlia. Eseta ʻAho e kapiteni ke ne ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai ʻa ʻauti. Taha leka pē ki tuʻa mei he 10 ʻa ʻAositelēlia. Pulu ia huka ʻAositelēlia. Ko e huka talifaki eni, ko e ko ʻAmelia Vea ē. Laine ʻauti nounou pē ʻa ʻAositelēlia. Tolongi mai ia, maʻu ia ʻe he ua ko ia ko Poʻuli. Tuku hifo ai ki he hafe mei ai kia Fifita ki he fika 8. Langaʻi mai Fifita ʻo nau taha mai e vaʻinga ki he loto 10 pē ko ʻAositelēlia. Tāula, tuku atu ki tuʻa, ʻi ai e kau fōueti nau laku mai he taimi ni ki he fika 7 ko ia ko Voi Falelahi. Tuku hifo ki lalo, ʻi ai e tautea ʻe foaki. Laku mai he taimi ni ʻa ʻAositelēlia ia. Teka atu pulu, toe toʻo mai pē ia, maʻu mai ʻe he kolo ko ʻAositelēlia. Afe atu ki loto, tali ia tō ki lalo. Feinga mai timi ʻa Tonga ke ka ʻasi pulu, ka kei maʻu pē ʻAositelēlia. Kapiteni eni ko ʻAho. Ka tō mai ki tuʻa mei he 10 ko ia ʻa Tonga. ʻI he fakamaau tautea ia Tonga. Pau pare mo tena Tonga ke nau discipline. Maumau lao. Tepiʻi fakatovave pē ia fika 6 ʻAositelēlia. ʻAlu atu. Fakahua. Vilo pē fakahua, nau feinga ke nau tuku hifo ki lalo. Tāula, tuku atu kia ʻAho. Haʻu mei ai ki he fika 8, Fifita. Aʻu atu ki ai tifeni ʻo tali, tekelele mai ki mui. Takai mai ʻa ʻAho he taimi ni. ʻI ai e tautea ʻe foaki. Pea kuo tuli mai ai pē ʻa e fika 16 ko ia ʻa Tonga ki tuʻa. ʻAi kiate au ko Katalaine Tei eni, ko Tona ʻeku maʻu. Fai e tokanga e fakamaau ki he talanoa mo e kapiteni ʻa Tonga. Fuʻu hokohoko ʻaupito pē ʻa e maumau lao ʻa Tonga. ʻOku tui ko e taha eni e ngaahi meʻa ke ngāue lahi ki ai ʻa Tonga ko ʻenau discipline pe ko e maumau lao ke kiʻi holoki. He ko e taimi ko ē maʻu ai ʻe Tonga ko e pulu, mālie ʻaupito ʻenau lava ngāueʻi e pulu. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo toe fakatuaiʻi ʻenau toe aʻu ko ē ki he laine tataʻo mo holoki ʻenau vaʻinga ko e maumau lao. Sikalamu, pulu ia ʻAositelēlia. Hafe ko ia ko Shaniqua Tāula. Feokotaki lelei ʻaupito pē ʻa Tāula pea mo ʻene fesi. Ka ko e kapiteni ʻEseta ʻAho. Sikalamu ko eni, vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ʻa Tonga, pulu ia Tāula maʻa ʻAositelēlia. Mita ʻe 20 mei he laine ʻauti, fai hifo. Ili atu e pulu he taimi ni. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAositelēlia, ko ʻene heu e pulu. Tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia. Fusi sikalamu. Tona ʻeku maʻu ʻi he ngaahi fakaʻilonga ko eni. Tepi ʻa ʻAkolo. ʻAlu atu mei ai ki heʻene matatolu. Ka taha hangatonu atu ko ē ʻi ai e shoulder charge. Ifi fakamaau ʻo tautea ia ʻa ʻAositelēlia. Kātaki ko e offside. Tepi fakatovave pē ia ʻe he hua, ʻalu atu, tali ia tō ki lalo. Halfway eni ʻoku maʻa Tonga ki ai. Pulu ki tuʻa he taimi ni ki he hua fika 5 ko ia ko Luana Tongia. ʻAlu atu ʻa Tongia, tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Tonga e pulu. Kātaki ko Lalakai. Ke tautea e fakamaau ia e timi ʻa ʻAositelēlia. Toe tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia. Tepi pē ʻa ʻAkolo, haʻu mei ai ki heʻene fika 6 kia Afeaki. Hua atu ʻa Afeaki ka kuo maʻu ia he tifeni, tuku hifo ki lalo. Laku mai he taimi ni, ʻalu atu mei ai ki he fika ʻuluaki kia Jennifer Vea. Nounouʻi atu ʻe ia Lalakai. Foki atu he taimi ni ki he fika 6. Fika 6 ʻa Tonga, ʻalu atu mei ai kia ʻAkolo, ʻAkolo kia Tuiaki, Tuiaki. Foki mai ki loto. Aʻu ki ai e toenga e tautuaʻa ʻo nau ʻuluaki ai. Tupou, tuku mai he taimi ni ki heʻene fika 19. Hū atu. Taha atu ʻa Tonga ki muʻa he taimi ni. Toʻo fakatovave mai pē ia ʻe Afeaki. Takai mai mo e pulu. Foki atu vaʻinga. Haʻu mei ai ki he tautuaʻa. Tolongi mai ia ʻe ʻAkolo. Haʻu mei ai kia, kātaki ko Afeaki. Mono atu ki loto kia Maʻake. Maʻake. Kopi mai kia Tai. Tai. Takai atu tafaʻaki fakahifo e malaʻe. Afe atu ki loto. ʻO tataʻo. Taimi pē ko ē naʻa nau lave ki ai ʻanenai. Taimi ko ē ʻoku maʻu ai ʻe he timi lōkolo ʻa Tonga e pulu, nau vaʻinga lelei ʻaupito. Koeʻuhi ko e ngaahi maumau lao naʻe kiʻi hokohoko ko ē ʻanenai. Pulu toe fakafokifoki mai heni ʻa Tonga ki heʻenau pā laini vaʻinga, nau toe aʻu ai ki he laini tataʻo. Tataʻo tuʻo ua ia ʻa Lesieli Tai. 17 ʻa Tonga ki he 12 ʻa ʻAositelēlia. Fakatokangaʻi ʻoku hū hake ʻa e kapiteni ʻa e Sōtia. ʻOku talifaki hake mei he timi ʻa ʻAositelēlia, fusipala vivili. Tolopu mai he taimi ni. Hapoʻi mai pē ia ʻe he fika 6 ko ia ʻa Tonga ko Courtney Afeaki, Afeaki. Nau ruaki ai, ofi mai pē ki he 10 ko ia ʻa Tonga pē, tuku atu he taimi ni kia Tupou. Foki mai ki heʻenau kau fōueti talifaki. Nau ruaki ai. Tupou tuku atu kia ʻAkolo, ʻAkolo. Kiʻi fakatotolo atu ki tuʻa ko ē ʻetau tuʻa, tuli atu ki ai ʻa Maʻake. Maʻake aʻu atu ki ai ka kuo maʻu mai e fika 11 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Feinga ke tukuange, vave tau hoa ko ia timi tautuaʻa ʻa Tonga ka kuo hao hake taimi ni sekeni ʻa ʻAositelēlia. Tali pē ia tuku hifo ki lalo, popi hake taimi ni. Kei vaʻinga pē ʻa ʻAositelēlia he taimi ni, nau tō atu eni ki he loto 22. Tafaʻaki fakahake. Feinga ʻa Tonga ke nau foki ʻo liseti mai e tifeni. Taula hafe ʻAositelēlia, haʻu mei ai kia ʻAho. ʻAho ki heʻene sekeni, foki atu ki loto sekeni ʻAositelēlia. Tukuange fakafoki mai pē kia ʻAho. Kei lele pē ʻAho taimi ni, tuku hifo mai. Nau aʻu mai eni ki he toe mita 10 ki he laini tataʻo. Taula. Laku mai he taimi ni. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻene hua, ʻikai ke ne maʻu lelei kae ʻalu ia ʻo ʻauti. ʻOku ou tui kapau naʻe laku hokohoko mai pē, mei faingamālie lelei ʻaupito pē. Ka ke, kapau pē naʻe maʻu pē ia he hua ko ē ʻa ʻAositelēlia, naʻe tataʻo pē ia. Ka kuo pehē fakamaau te nau sikalamu nai? Ko ia, te nau sikalamu he nokoni ko eni ʻa e hua ʻa ʻAositelēlia. Ko e sikalamu ko eni mita 5 ki he laini tataʻo ʻa Tonga, mita 5 ki he laini ʻauti fakahihifo. Pulu ia Sinaiti Tupou. Hafe ʻa Tonga. Tupou, ʻi ai e pulu he taimi ni. Taʻofi mai pē ʻe Tonga, ka feinga atu ʻa ʻAositelēlia ke langaʻi e sikalamu. Toʻo mai pē ʻa ʻAositelēlia. Haʻu mei ai ki heʻenau hua, ʻalu atu mei ai kia ʻAho, ki heʻene sekeni. Hua atu e sekeni ko ē ʻa ʻAositelēlia, vave tau hoa atu ki ai ʻa e timi ʻa Tonga, homo e pulu. Ko e takai atu ki ai e fika 7 ʻa ʻAositelēlia he taimi ni. ʻAtā ki tuʻa, tuku atu he taimi ni ki he senitā. ʻAlu atu pē senitā ʻa ʻAositelēlia. ʻAve ai pē ia. Feinga ke ʻave ki tuʻa ka kuo nokoni. Maʻu ʻe Tonga e pulu he taimi ni. Pea ko e sikalamu, seti sikalamu he taimi ni, kiʻi tekelele foki ʻe ʻAositelēlia Tonga sikalamu fakamuimui. Nau pulu vave mai pē ki muʻa he taimi ni. Toʻo mai pē hafe, Tupou, mei ai kia ʻAkolo, ʻAkolo. Nounou atu kia Tuiaki, aʻu atu kia tifeni. Kete mai pē ʻa Tuiaki, nau tuku hifo ki lalo. Pulu vave mai ki tuʻa he taimi ni. Kia Lalakai. Hua matengataʻa ko ia ʻa Tonga, tuku hifo ki lalo. Popi mai he taimi ni kia ʻAkolo, ʻAkolo. ʻOva tuʻa. Laku mai he taimi ni, foki atu ki loto. ʻA e leʻo kolo, ko Kalasia, kātaki, ko ʻAna Ngahe. Kamata mai he veʻe 10, nounou atu he taimi ni ki he hua fika 5 ʻa Tonga, kia ʻEse Tavuki. Haʻu mei ai he taimi ni, ki he fika 6, ko Ni Afeaki. Pulu atu ki tuʻa ʻa Tonga, Maʻake, foki mai ki loto. ʻI maʻu pē ʻe Tonga e pulu he taimi ni, nounou mai kia Tuiaki, Tuiaki. Tō hifo ki lalo ʻi he halfway, ʻi maʻu pē ʻe Tonga e pulu, piki vave atu pē ia ʻe he hafe, Tupou. Toe tahaʻi atu ki he loto 10 ʻa ʻAositelēlia. Moli pulu he taimi ni, kaihaʻasi ʻa e fika 6 ʻa ʻAositelēlia ʻe fakahua. Tali ia, tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Kei lele pē kapakau, kātaki ki senitā. Serenity Mahoni, Mahoni. Toe tokotaha. ʻAlu atu pē ki he tuliki ʻo tataʻo. Mālie ko ē ʻa e fetukuaki holo e vaʻinga. Tuai pē mole pulu ki ʻAositelēlia, nau ngāue mai pē tafaʻaki fasi. Toki faʻu ia he senitā ko ia ko Serenity Mahoni. ʻO aʻu ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻAlu hake ʻa Kai ʻo tauʻaki 17. 17 ʻa Tonga, 17 ʻa ʻAositelēlia, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Ka tataʻo mālie naʻe fakahoko ʻe he senitā ʻAositelēlia ko Serenity Mahoney. Tau mālie ko eni, ʻoatu e angalelei ʻa Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances, pehē foki ki he Tonga Women's Rugby, Talita Project, mo e foki ʻa e MIA. Tuʻu ko ia ʻa e kai kei tauʻaki 17 pē. Naʻe ko e mālōlō ko ia ʻa e kuata hono ua ʻa e vaʻinga ni. Tauʻaki 17 ai ʻa e ongo timi. Mele ʻAkolo, tolopu mai mei he tafaʻaki fakatokelau. Hapoʻi mai pē ia e Kilisimasi, huka ʻa ʻAositelēlia, ka fetaulaki atu ia mo ʻEise Tavuki. Naʻe tali ia tuku hifo ki lalo. Laku atu ʻa ʻAositelēlia taimi ni kia ʻAho. Haʻu mei ai ki heʻene huka talifakiu, aʻu ki ai e tifeni ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa ʻAositelēlia. Vave ʻaupito ʻa e fesi ʻa Tonga ki he breakdown ni. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻa ʻAkolo. Uifi e fakamaau ke tepi he maaka. Kamata lelei ʻaupito e timi lōkolo ʻa Tonga. Naʻe ʻi vave ki he breakdown ni, maʻu ai e foʻi tautea ko eni. Fesi ʻa Tonga. Mele ʻAkolo. ʻAtu mai ki heʻene, ko ʻene hafe eni. Tepiʻi pē ia tuku mai ki he fika 16. Langaʻi hangatonu atu ki he tifeni, tali ʻe tō ki lalo. Pulu vave mai ʻa Tonga. Haʻu mei ai ki he matatolu. Nounou atu he taimi ni ki he hua fika 4 ko ia ko Lalakai. Tuku hifo ki lalo, nau pulu atu ki tuʻa kia Tuiaki, Tuiaki. Nounou atu kia Maʻake, Maʻake. ʻAlu atu mei ai ki he kapakau. Foki mai ki loto. Kapakau ko ia ʻa Tonga, hangē te au ko ʻAkolo. Foki mai ki loto. Nau toe taha atu ai ʻo ofi ki laini tataʻo. Mita 5 ki laini tataʻo ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuku mai he taimi ni ki he fika 17. Haʻu mei ai kia Vuki. Vuki nounouʻi mai he taimi ni kia ʻAkolo. Haʻu mei ai ki he kapakau fika 11. Foki atu ki loto. Kia Tai. ʻAlu atu he taimi ni ki he leʻo kolo ko ia ko Kalasia. Tuku hifo ki lalo, nau laki ai. Pulu atu ki tuʻa he taimi ni ki he fika 17 ʻa Tonga. Nounouʻi atu ki heʻene matatolu fika ʻuluaki kia Jennifer Vea. ʻAlu atu, kei nounou pē. ʻAsi mai pulu he taimi ni, Vuki, piki atu, hua ko ia ʻa Tonga. Tekelele atu, ʻalu hifo. Pehē fakamaau naʻe knock on e pulu, e laini tataʻo. Mālie ʻaupito hono vaʻingaʻi atu ʻe Tonga e pulu. Pehē fakamaau naʻe knock on ʻa Vuki he laini tataʻo. Pea ʻe tolopu leva ai ʻa ʻAositelēlia mei he laini tataʻo. Goal line drop out. Fesi ʻa ʻAositelēlia pea mo e kapiteni, ʻEseta ʻAho mei he lalo kolo. Tolopu mai ʻAho ki he tafaʻaki fakahifo, toe pulu ʻo mafua hake. Kia Tai. Afe atu ʻa Tai ki loto. Mono mai he taimi ni ka kuo mole ia ki hono hoa kapakau. Toʻo mai ia ʻe he kapakau fika 11 ʻa ʻAositelēlia, feinga ke tukuange atu ki heʻene leʻo kolo, ʻikai ke maʻu ia, ka ko e fika 7 eni. Aʻu atu ʻa Tonga he taimi ni, feinga ke ʻasi mai pulu, ka uifi fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa Tonga. Tautea e fakamaau ʻa Tonga. ʻAositelēlia, tepi pē he taimi ni e taula, tuku atu ki loto kia Kilisimasi. Afe mai Kilisimasi. Nounou atu ki heʻene hua ko ia ko Poʻuli. Offload atu ki ai ʻo nau laki. Taula, tuku atu, ʻakahi mai ia ʻe ʻAho. Tō pē he pulu ʻi loto, ʻo ʻalu ʻauti. Kaʻu he taimi ni te nau Line out ai. Nau line out ai he halfway. Pulu ia fika ʻuluaki ʻa Tonga, Jennifer Vea. Tolongi atu, maʻu pē ia Tonga tuku hifo, ʻomai ʻa e molo, nau molo atu taimi ni. ʻAlu atu e molo ko ia ʻa Tonga, ʻi ai tautea e foaki, lako atu taimi ni. Lako e taimi ni, ʻalu atu kia Tuiaki, Tuiaki. Taliʻi fefeka mai pē ko Tevilo pea Tuiaki nau ʻalu atu, fakalaka atu ʻi he 10. Pulu atu ki tuʻa he taimi ni, ʻalu atu mei ai ki he fika ono. Fika ono ko ia ʻa Tonga ko eni Afiaki, lako atu he taimi ni ki he kapakau. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu, ka uifi e fakamaau, knock on, ʻoku tautea mahalo he tafaʻaki ko eni, naʻe fakatokangaʻi e fakamaau. Tolongi atu ʻe Vea, tuku hifo pē ia ʻene hua ʻalu hifo nau toe peki pē ai molo, ʻalu atu ʻa Tonga. Ngāue atu ki he loto 22, holo e molo he taimi ni. ʻOku homo atu e fika ono ko ia ʻa Tonga, tuku hifo ki lalo. Nau ʻaki ai. Māmālie ʻa Tonga, toʻo pē ʻo nau piki atu pē mei he ʻuluaki. Nau toe kiʻi taha atu ai ki muʻa. Feinga mai ʻAositelēlia ke puke ʻi ʻolunga, holo hifo he taimi ni. ʻUluaki, Jennifer Vea. ʻAlu atu mei ai ki heʻene fika ono kia Afeaki. ʻIkai ke maʻu pe ko Afeaki eni pe ko Vaea. Toʻo mai he taimi ni ʻe Heleʻokolo. ʻAlu mei ai kia Tuiaki, Tuiaki kia Tai, Tai, tolongi fakalaka ki tuʻa, kia ʻAkolo. Luseane ʻAkolo. Feinga ke foki mai ki loto, maʻu ʻe he tifeni. Pulu mai ki tuʻa he taimi ni. Maʻake, Siutiti. Taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo. Veʻe laini tataʻo eni kia Tonga, ifi fakamaau. Nau foki mai ki he tautea, hangē ko e tautea eni mei he molo. Tonu mai ke maʻu. Tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAositelēlia. Mele ʻAkolo, tepiʻi pē. Toʻo mai pulu, tami, hū atu. Haʻu mai ki he tifeni nau tuku hifo ai ʻuluaki. Fakafoki mai pē ki he palaini, haʻu mei ai kia Afeaki, ʻalu atu. Nounou atu ke ne hua, ʻalu atu ai pē ʻi he tuliki, ka puke ʻi ʻolunga. ʻOku kei maʻu pē Tonga e pulu. Hua, Vuki, ʻalu atu. Holo hifo. ʻI he laine tataʻo, ko e hā e lau e fakamaau laine. Hua ko ia ʻa Tonga, ʻe Seta Vuki. Pika pē mei he ʻuluaki ʻo ʻalu atu. ʻA pē fakamaau. ʻIkai ke tataʻo atu e foaki pē tautea ki Tonga. ʻAkolo. Movete mai e fōueti ke fakatohema. Fālahi ni ʻalu mei ai kia Vuki. Vuki. Fakapapaʻi pē. Puke ia tuku hifo ki lalo. Ofi atu eni ki he faaʻi kolo faahi hihifo. Hafe, tuku atu he taimi ni kia Tuiaki, Tuiaki. Tolo fakalaka atu. ʻAlu atu mei ai ki he fika 19. ʻAlu atu mei ai kia Maʻake, ki he tuliki ʻo tataʻo. Ka pehē fakamaau. ʻIkai ke tataʻo, nau toe foki mai pē ki he tautea. Nau foki mai pē ki he tautea ʻi he loto kolo pē. Ko e tokotaha e timi ko ia ʻAositelēlia ʻoku ne tokoto ʻi lalo. Hangē tatau ko Mahoni eni. Senitā. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e kapiteni ʻa ʻAositelēlia. Ko Tonga ko ia kuo ʻosi maʻu atu e ʻateki ʻa Tonga. Ko e lavea ʻe ua, ʻa ia ko e senitā ko ia ʻa Tonga, ʻa ʻAositelēlia, pea foki ki he senitā ʻa Tonga, Maʻake. ʻOku fai tokanga ki he kau lavea he taimi ni, lolotonga ko ia kuo ʻosi maʻu atu e ʻateki ia ʻa e lōkolo ʻa Tonga. Ko Tonga ʻi ko e Fai tokanga ki he tepi e vaʻe ko ia ʻa Maʻake. Ngali faingamālie pē tau hoko atu ʻi he vaʻinga. Fika 15 ko ia ʻa Tonga, kiate au ko Ngahe ni, tepiʻi pē Ngahe, haʻu mei ai kia Vea. Vea, nounou atu ʻene fika ono. Ko ko Afeaki. Puke ʻi ʻolunga ko tekelele atu he timi ko ia ʻa Tonga. Tuku hifo ai pē ki lalo Nauraki. Tautea e fakamaau ʻa Tonga, ʻikai, mole pulu. Mole pulu. Mole faingamālie ko ia ʻa Tonga. Ko Tonga ko ia ʻoku tauʻaki 17 pē ia ʻe kai ʻi he taimi ni. ʻAlu pē eni ke tau tō atu ki he loloto ko ia ʻo e taimi. Kamata pē ke ʻasi mai ʻa e ngaahi lavea. Pehē foki ke kiʻi hokohoko hono tiliva atu ko ē e vai ki loto. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e māfana ko ia e ʻea. ʻI fakamālō pē foki ʻa Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances. Pehē foki ki he Tonga Women's Rugby, Talita Project, ʻumaʻā ʻa e vaʻa sipoti ko ia ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakapaʻanga pē mo tokoni ka lava ke tau ʻinasi fakataha mo e Tonga kotoa ʻi Tonga ni mo e tuʻapuleʻanga ʻi he ngaahi vaʻinga mālie ʻetau fānau fefine he feʻauhi combine ʻo e 2025. Sikalamu, pulu ia ʻa ʻAositelēlia, haafe talifaki. Sikalamu ko eni ʻe mita 5 ki he laini tataʻo ʻa ʻAositelēlia, 15 mei he laini ʻauti fai hifo. Seti sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu, feinga ʻa Tonga ke langaʻi. Maʻu pē ʻAositelēlia, tuku mai kia ʻAho, ʻAho, lako atu he taimi ni ki heʻene tautuʻa, aʻu atu ki he tifeni ko ia ʻa Tonga he loto kolo, pe loto laini tataʻo pē eni. Feinga mai ʻAositelēlia ke nau exit ki tuʻa pē mei he laini tataʻo, nau tō mai ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e tautea ʻe foaki. ʻEke, ko e pulu eni ki maʻu pē ʻAositelēlia, tautea e fakamaau ʻa Tonga. ʻOku ke maʻu lelei pe ko e tali fakatuʻutāmaki, ko e hā e maumau lao ko eni. ʻIo, fakatokanga pē. Tautea ia Tonga. Hai tēkolo. Kiʻi mānava ʻa ʻAositelēlia. Nau feinga ke nau taha mai pē nau mei honau matanikolo. Kahi mai ʻa e kapiteni ʻe Seta ʻAho, haʻu ʻauti e fakahahake. ʻI tuʻa pē mei he 22. Laini ʻauti ai ka pulu pē ʻa ʻAositelēlia. Fakatokangaʻi e kapiteni ko ia ʻa e sōtia, Fusipala Vivili, ʻoku ne toe hū talifaki pē he timi ʻa ʻAositelēlia. Pulu kia Maʻake. Mei ai kia Ngahe, haʻu meia Ngahe kia ʻAkolo, ʻAkolo tō ki lalo, mita 10 ki he laini tataʻo. Pulu vave mai he taimi ni, haʻu mei ai kia Vuki, Vuki. Mei ai ki heʻenau matatolu, ʻalu mei ai kia Tuiaki, Tuiaki. Haʻu mei ai kia Tai, ʻalu atu ki he tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo hono tolu ʻaki eni e kapakau fakatahataha Tonga, Lesieli Tai. Mahino ʻoku kiʻi ngāue foʻi fulihi ko eni ko e faiako e timi. Haʻu ai ʻa ʻAkolo ki he fika 8. Ka ko e meimei ko e tuʻu pē eni ʻetau tuaʻā mei ʻa Tonga ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. Toe foki pē ʻa ʻAkolo mei he fesi ʻo fika 8, taha mai leva ʻa Tuiaki mei he sekeni ʻo fesi, ʻunu mai pē mo Maʻake mei he senitā ʻo sekeni. Haʻu ʻa Tonga ki he laini tataʻo, ʻalu hake ai kai ʻe 22 ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. ʻAka ko eni, fakahoko ia mei he laini mita 22. Tapaʻi laini fakahifo, Mele ʻAkolo, ka ko e fika 8 ia ʻa Tonga ʻi he taimi ni. ʻAkolo, Mangatu. ʻAkahi, ʻikai ke ola lelei ʻaka, ʻoku kei taki pē ʻa Tonga. ʻA e Mia. Tolopu atu ʻa ʻAositelēlia he taimi ni. Teka atu e pulu, ʻalu māʻulalo pē. Toʻo mai ia he laini tataʻo ʻe he kolo talifaki. Leleʻi mai ia ʻe he leʻo kolo Talifaki ʻo ne ʻakahi mai. Hapoʻi mai ia ʻe he sekeni ʻAositelēlia. Vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Tonga. Nau laki ai, ʻalu atu ʻa ʻAho. Fesi ʻo hafe mai, haʻu mei ai kia Vivian Hingano. Hū atu, taliʻi ʻo tō ki lalo. Nau lako atu ki he tafaʻaki falahi, ʻalu atu ki he fesi ʻo tolo fakalaka atu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ia, ka toe foki mai pē ki loto. Nau toe vaki pē kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. ʻIkai. Mole pulu ki Tonga. Lako mai he taimi ni, Jennifer Vea. Nounouʻi mai eni ki heʻene matatolu Talifaki. Toʻo mai pē ia hafe ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau ʻAositelēlia, ka kuo knock on. Tautea e fakamaau, knock on ia pea toe feinga toʻo pē ia e taha ko Vainai. Offside ia, tepiʻi pē ia ʻAositelēlia. Tāula, langaʻi mai, tuku atu kia Kilisimasi. Nounouʻi atu ki heʻene fesi mo e kapiteni kia ʻAho, tuku hifo ki lalo. Loto 10 eni ko ia ʻa Tonga ko ia e vaʻinga. Māmālie e pulu, kau fōueti. Matatolu eni ʻa ʻAositelēlia, ʻalu atu mei ai kia Kilisimasi. Tō ki lalo, pulu vave mai ki tuʻa Tāula. Tolo atu ki tuʻa he tafaʻaki fasiʻi. Maʻu mai pē ia heʻene fika 6. Fakahua, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo, tapaʻi laini fakahahake. ʻAsi mai pulu. ʻAositelēlia eni. Lako mai ki tuʻa ke tautua, ka vave ʻoku tau hoa mai Tonga ki ai. Kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. Foki mai he taimi ni ki he tautua ki he fesi, tuku atu. Kau fōueti eni naʻa ʻosi mapaki mai ki tuʻa. Hafe, toe tuku mai pē ki he fesi eni. ʻAkahi mai ki he tuʻa ko ia tautua. Toe pulu teka atu. Teka atu pē ia ʻalu ʻauti. ʻI he loto 22 pē ko ia ʻa Tonga. Tuʻu ko ia kai, kuo 22 Tonga ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. 22 Tonga ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. Tau lahi ʻa e ʻaho ni. Fakakuata pē foki ʻa e ngaahi ʻa e vaʻinga, ko ia ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e ʻea. Kuata hono tolu eni ʻoku tau fononga ai. Naʻe nau tī pulu ʻa ʻAositelēlia. ʻA Tonga kātaki, tolongi atu ia maʻu pē ia e hū ʻa Tonga tuku hifo ki lalo. Popi atu pē ki heʻene hafe Talifaki, ʻalu atu mei ai kia Tuiaki. Tuiaki, tolo fakalaka atu kia Lesieli Tai, Tai, ʻalu atu. Hurry! ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻene tautua, teka atu e pulu, toʻo mai ia ʻe he kapakau ko ē ko ʻAkolo. Tuku hifo ki lalo. Mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Tonga. Haʻu he taimi ni, kia Tai, afe mai Tai ki loto. Kei vaʻingaʻi pē Tonga e pulu. ʻAsi mai pulu he taimi ni, ʻohofi atu ia ʻAositelēlia. Feinga mai Tonga ke maluʻi. Ua e knock on he taimi ni, hangē te u ʻosi mole pulu he taimi ni. Ko ia. Mole pulu ki ʻAositelēlia, pea knock on. Pulu ia ʻa ʻAositelēlia, te na sikalamu ai. Mita 5 ki he laini tataʻo ʻa Tonga. Taimi tau pē kuo ʻosi ʻoatu e kau talifaki ʻa Tonga ki loto. Tatau pē ongo tafaʻaki. Pulu ia ʻAositelēlia. Tuʻunga lelei ʻaupito ki he ʻateki. Sikalamu ko eni ʻi he mita 5 ki he laini tataʻo. Kuo sikalamu he taimi ni. Pulu ki loto. Langaʻi atu sikalamu. Pulu vave mai pē ki tuʻa he taimi ni ki he kapakau. Tolo mai ki ai ki heʻene fesi. Vave ʻaupito ʻa e Tuiaki ʻo taliʻi. ʻO tō ki lalo. Teka mai pulu feinga atu ki ai ʻa e sekeni ʻo haʻu mei ai ki he kapakau fika 11. Tō ki lalo. Kae ʻasi ʻe Tonga ia e pulu he taimi ni. Veʻe 10 pē ko eni ʻa Tonga. Piki atu e hua ko ia ko Vuki. ʻAlu atu he taimi ni kia Jennifer Vea. Nounouʻi mai kia, kātaki ko Vea eni ʻoku ʻalu atu e pulu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ʻa ʻAkolo. Tō mai eni ki he laini mita 10. Foki mai he taimi ni vaʻinga kia ʻAkolo. ʻAlu atu pē ki he veʻe laki ʻo toe mate atu pē ki ai. Toe ʻunu mai ʻo kiʻi ofi mai ki he halfway. Lako mai. Afe ake. Popi mai he taimi ni kia Tuiaki. Haʻu mei ai ki he fika 23. Fika 23 Tonga. Foki atu ki loto. ʻOmi mai kia Tai. Tai kia Tuiaki. Tuku hifo ki lalo. ʻI tuʻa mei eni mei he 10 ʻa ʻAositelēlia ka uifi e fakamaau. ʻI ai e tautea, tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia ai. Tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia ai. ʻAi fili ʻa Tonga, hali te nau ʻaka pē ke ʻauti. Kahi mai e ʻakolo ʻalu ʻauti. Nau taha mai ki he loto 22 ʻo laine ʻauti ai. Kei taki pē ʻa Tonga ko e 22 ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. 22 Tonga, 17 ʻAositelēlia. Fakaʻilonga mai mei tuʻa ngalingali ko e ʻosi ia ʻa e kuata hono tolu. Ka ko Tonga, ke nau fakahoko e lipulu mei he laine ʻauti ʻi he 22 eni. Jennifer Vea ke ne fakahoko e lipulu. Tolongi atu e maʻu pē Tonga tuku hifo ki lalo. Tānaki atu pē fōueti, tekeʻi atu e molo. ʻAlu atu e molo he taimi ni. ʻAlu atu e molo. Takai mai Vea, fakaʻuli atu mei mui he molo. ʻAlu atu, homo, mapaki atu ʻa Vea tuku hifo ki lalo. Kiʻi vave ʻene mapaki atu, naʻe kei ngaue e molo. Ka mole pulu ki ʻAositelēlia he taimi ni. Fesi, ʻAho, tolongi atu. Toe pulu ʻalu hake, aʻu mai ki ai ʻene taha ʻene kau taifaki. Mono atu, tolongi atu ki heʻenau kapakau. ʻAteki atu ʻAositelēlia he taimi ni, ko e leʻo kolo eni, foki mai ki loto. Kae hangē te au ko Mahoni. Nau laki ai he loto 10 pē ʻa Tonga. Tuku mai, kia Taula. ʻAkahi fakatotolo mai Taula ki tuʻa ko ia tautuʻa nau tuli atu ki ai. Feinga atu Tonga ke nau foki atu ki mui. Maʻu pē ia ʻe he leʻo kolo talifaki ʻo ʻAkahi ki tuʻa. Nau mālōlō ai pē. Naʻa ko ʻenau foki mai eni ki he laine ʻauti ko ia. Nata Kilisimasi, huka ʻa ʻAositelēlia. Tolongi atu ia, maʻu pē ia ʻe Hua ʻAositelēlia, tuku hifo ki lalo, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe hafe, teka atu e pulu he taimi ni. Mo e aʻu mai ki ai e tifeni ʻo nau tuku hifo ai pē ia ki lalo. Kae kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. Mata tolu ʻena ʻAositelēlia, piki atu, Victoria Cocker. ʻOfi atu. Taha atu ai ki muʻa. Toʻo mai pē ia ʻe Hua fika 4. Lilieta Poʻuli, ʻofi atu. Kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu he taimi ni mei he ʻuluaki. Toʻo mai ia ʻe he, naʻa ke tau ko fika 6 naʻe, tō ki lalo nau ʻuluaki. Hafe eni Taula, foki atu Taula ki loto. Haʻu leva ki heʻene fesi kia ʻAho, ʻakahi atu. Fepaki ai ʻa e ongo kapakau ko ia ʻa Tonga mo ʻAositelēlia, ka kuo mole pulu he taimi ni ki Tonga. Toʻo mai pē ia ʻe he taha e kau talifaki. ʻAlu mei ai kia Tuiaki. ʻAkahi mai Tuiaki. Ki tuʻa e tautuʻa. Tuli mai ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa ʻAositelēlia mo e aʻu ki ai e tifeni. Tuku hifo ki lalo. Feinga tēnova Tonga he taimi ni. Tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia hono puke pulu ʻi he ʻuluaki. Tuiaki. Tepi fakatovave pē Tuiaki. ʻIkai ke mita 10 ʻa e timi ʻa ʻAositelēlia, ʻe toe ʻi ai pē tautea. Mita 10. Toe mangaʻi mai fakamaau. Tepi ʻa Tuiaki. Tō hake. ʻAlu atu. ʻAsi mai ʻa e tifeni he taimi ni tuku hifo ki lalo, ʻosi falaka atu e 10. Toʻo mai pē he kau fōueti. Haʻu mei ai kia Vea. Haʻu mei ai ki he fika 8. Kia Tuiaki. Tuku hifo ki lalo. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 22 ka uifi fakamaau. Nau foki. Nau foki pē ki he offside. Nau foki pē ki he offside. ʻA e fili ʻa Tonga, ngali te nau ʻaka pē ki tuʻa. Naʻe ngaue ʻaupito pē molo ko ē ʻa Tonga. Tui te nau toe foki pē ki ai. Mei he laine ʻauti ko eni. Kahi mai ia haʻu ʻauti. Mita 10 ki he laine ʻauti, ʻa e laine tataʻo ko ia ʻa ʻAositelēlia. Faingamālie lelei ʻaupito ʻa Tonga ke toe fakahā ki he laine tataʻo. Huka ʻa Tonga, tolongi atu maʻu pē ʻene hua tuku hifo ki lalo. Vave ʻaupito tānaki atu Tonga taimi ni, ngaue ʻa e molo he taimi ni. ʻAlu atu e molo. Ngaue māmālie atu pē molo ʻa Tonga. ʻAlu atu, ʻalu atu, holo hifo. Nounou. Ka kei maʻu pē Tonga e pulu. Tānaki mai fōueti, laku mai he taimi ni kia Tuiaki, Tuiaki. Tolo mai he taimi ni ki heʻene sekeni, ʻalu mei ai kia Lesieli Tai. Tolongi atu, tō e pulu mafua hake ke maʻu lelei ia fika fitu, ka ʻoku aʻu ʻe he tifeni. Pehē fakamaau te nau foki mai ki he tautea. Te nau foki mai ki he tautea, kiate au ko e tautea ni mei he molo. ʻI he fakamaau tautea ia ʻAositelēlia, ʻa e fili ʻa Tonga, te nau toe molo nai, pe mei he laine ʻauti, pe te nau tepi. ʻIo, ʻaka pē ki tuʻa Tonga, nau toe feinga pē he molo. Pulu ia Tonga, mei he laine ʻauti. Tolongi atu, ʻikai ke toe fakafekiki ʻAositelēlia he laine ʻauti. Mona mai pulu ka tō ki lalo. Toʻo mai pē ia ʻe he fika valu, ʻohofi atu ʻo tataʻo. Mele ʻAkolo, fika valu ko ia ʻa Tonga. ʻA ko e tō ko eni e pulu, hopo pē mei he nima ko ē ʻa e hua ko ē naʻe puna pulu. ʻA ko ʻene hanga mai ko ē ki mui, ʻo homo ai e pulu mo hono nima, knock back pē ia, ʻa ko e tuku fakafekiki mahalo pē ʻa ʻAositelēlia, pehē mahalo naʻe knock on. Ka ko e homo pē eni ia pē mei he nima ko ia e hua ko ē ʻa Tonga ʻene hanga mai ko ē ki mui, ke mono mai pulu. Teʻeki ke ala taha ia, ʻo toʻo mei ai. Ka ko e homo pē mo hono nima. Okay. Kiʻi motuʻa ai ka toʻo ai pē ia ʻe ʻAkolo, takai mai he veʻe molo ko eni. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. Laka ʻa e kai ʻa Tonga ʻo 27 ki he 17. 27 ʻa Tonga, 17 ʻa ʻAositelēlia. Mele ʻAkolo ke ne fakahoko e ʻaka ki he kolo. ʻAkahi ʻe ʻAkolo ʻikai ke ola lelei, kei tuʻu pē ʻa e kai ʻi he 27 ki he 17. Mālie ʻaupito, ke tuʻu ʻaki ʻa e vaʻinga. Toe ʻunu hake ai ʻa Tonga, 27 ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. Mana ke tuku mai e kau talifaki ʻo e timi fakatouʻosi. Manonga ko e taha eni ʻo e vaʻinga he sōtia, ʻoku hū mai mo ia mei he timi ʻAositelēlia. Tolopu mai ia ʻe Seta ʻAho maʻa ʻAositelēlia, tō e pulu mafua hake, maʻu mai ia ʻe ʻAkolo, kapakau ko ia ʻa Tonga. Mono mai ki heʻene matatolu, hū atu. Feka ʻaupito hono tali ia, nau puke ʻi ʻolunga, tuku hifo ai pē ki lalo. ʻI tuʻa pē mei he 22 ʻa Tonga. Pulu mai he taimi ni kia Tuiaki. Tolo mai Tuiaki he taimi ni kia Vea. Haʻu mei ai kia ʻAkolo. ʻAkolo tami pē. Hū mai ʻa ʻAkolo. Kei lele pē ʻa ʻAkolo. Feinga ke ne popi mai ka ke faingamālie ka kei maʻu pē Tonga e pulu. Toʻo mai ia he hafe talifaki ʻa Tonga. Haʻu mei ai ki heʻene matatolu. Laku atu ʻa Tonga taimi ni tafaʻaki fakahake. ʻAkolo. Kapakau. Hao mai. Hao mai kapakau ko ia ʻa Tonga. Fiu kumi ʻene sapoti ia. ʻAkahi fakatotolo mai. Ka ʻoku ʻi loto e kau ʻi he timi ko ia ʻa Tonga pē. Pick up pē ʻo feinga ke ne tolongi fakavavevave ka ʻalu ki muʻa. Pehē fakamaau naʻe ko e knock on ia. Teke lele atu Tonga he sikalamu, mole pulu he taimi ni, laku atu, Tuiaki. Takai mai tafaʻaki fakahihifo. Kei puke pē Tuiaki pulu, nounou he taimi ni kia Lesieli Tai. Afe atu ki loto. Hao atu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Ko e lolotonga hono puke ko ē Tuiaki ko e pulu ko e mingi mai ai pē ia e tifeni ʻa ʻAositelēlia ke ʻohofi ia. Pea ne toki nounouʻi atu kia Lesieli Tai. Afe atu ki ʻatā ʻo ʻalu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ʻa Tonga ki he laine tataʻo. Laka ʻa e kai, 32 ki he 17. 32 ki he 17. Ange tau ko e tataʻo hono fā ʻaki eni ʻa Lesieli Tai he ʻaho ni. Kapakau fakatahataha ko ia ʻa Tonga. Feongoongoi ʻaupito e tautuaʻa ko ia ʻa Tonga. ʻE fakaongoongo mai ʻAositelēlia te tau, ʻe ʻalu ʻa Tonga he tafaʻaki fālahi. ʻE foki mai ʻa Tuiaki he palaini. ʻO ne puke pē pulu. Tolopu atu he taimi ni. Hapoʻi mai pē ia Tuiaki, kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ia ʻa e tifeni, ʻalu atu ki ai ʻa e fika haafe talifaki ko ia ʻa Tonga. ʻIkai ke ne maʻu ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia. Tauteaʻi he fakamaau ia e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Kiʻi makuku naʻe kamata hoko, ē. Kahi mai ʻa ʻAho haʻo ʻauti. Haʻu ia ʻauti he laine mita 10 pē ko ia ʻa Tonga, tafaʻaki fakahake. Nata Kilisimasi, fuka ʻAositelēlia ke lipulu, tolongi mai. He ui mai pē heʻenau hua, tō e pulu maʻu pē ia e fusipala vivili naʻe tuku hifo ai ʻo vaki. Taula, tuku mai ki heʻene fika ono kia fakahua, hua atu. Taliʻi fefeka pē ia ʻe Brittany Tuiaki tuku hifo ki lalo. ʻIa e tautea e foaki, ʻalu pē ʻAositelēlia tafaʻaki fasi. Pala atu mei ai ki heʻenau matatolu ko ia. Ko Vivian Hingano. Mate atu he tafaʻaki fakahake. Laku mai he taimi ni. ʻAho. Haʻu mei ai ki heʻenau kau talifaki. Nau vaki ai. Feinga mai ʻAositelēlia ke pulu vave mai ki tuʻa. Haʻu mei ai ki ʻAho, ʻAho. Tolongi mai ki heʻene fika 23. Haʻu mei ai ki heʻene senitā, hū atu. ʻAi pē tau ko Mahoni eni. Alata Mahoni. Tō ki lalo pē ʻalu atu pē. Ka kuo ʻi ai e tautea, tautea e fakamaau ʻa Tonga, ʻikai tukuange tēkolo, pea toki feinga ke pulu, tepiʻi fakatavave pē ia ʻe Taula. ʻAi ifi fakamaau, ʻikai ke mita 10 ʻa Tonga. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAositelēlia, nau tolo mai ki tuʻa he taimi ni ki he fika 7. Haʻu mei ai kia fika 7 ko ia ʻAositelēlia kia Fabiola Raki, tuku mai kia Kilisimasi, foki atu ki loto. Mate hifo pē ʻe Raki ko ia naʻe toki taha atu ki muʻa. Ua fika 4 ʻena ʻAositelēlia, Poʻuli. Toʻo pē ʻo toe ʻohofi atu ʻe Raki. Fika 7 eni ʻa ʻAositelēlia, Fabiola toe toʻo atu pē, naʻe toe kiʻi taha toe ki muʻa. ʻE maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. Tuku mai he taimi ni ki he palaini, ʻalu atu kia Fakahua, tolongi atu Fakahua, ʻikai ke maʻu ia ʻe he kapakau. Naʻe toe foki atu pē ki mui, toe takai mai mo e pulu ni ʻakahi māʻolunga mai. Naʻe ʻoku tui naʻe ʻi muʻa e kau tuli. Naʻe ʻikai ke maʻu pē ia ʻe he fika 8 ko ia ʻa Tonga ka naʻe ʻi ai e fakapaaki ia ʻe he huka ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tautea ia ʻe he timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuiaki, mei he lalo kolo ni. ʻA pē ia kia ʻAkolo ke ne ʻakahi mai ki tuʻa. Nau kiʻi taha mai ai ki muʻa. ʻAkahi mai ia haʻo ʻauti, fē 10 pē ko ia ʻa Tonga, ka ko e tafaʻaki fakahihifo. Pulu ia ʻa Jone Favea. Penalty, tuʻa pē mei he 10 ʻa Tonga. Tolongi atu ia ki he hua maʻu, tuku hifo ki lalo, ʻalu mei ai ki he haafe, ʻikai ke ne maʻu lelei, ʻo hoko atu ia ʻAositelēlia. Tautea ia ʻa e timi ʻAositelēlia, ko e fusi e laine ʻauti. Ko e tautea pē fakamaau ai ʻa ʻAositelēlia, ʻAkolo ke fakahoko ʻaka ki he ʻauti. Taha mai ʻa Tonga ki muʻa, ʻi loto 10 ʻa ʻAositelēlia, ʻenau laine ʻauti ai. Pulu ia Tonga. Fai fakahihifo pē. Molo ai pē ʻa Tonga mei heni. Tolongi ia, heu ia ʻe ʻAositelēlia, maʻu ia Kilisimasi, foki atu ki loto. Nounou ia atu ki heʻene haafe, Taula, ʻalu mei ai kia ʻAho. Tolo atu ki heʻenau sekeni talifaki, tolongi mei ai kia Mahoni, Mahoni ki heʻene kapakau. Tafaʻaki fakahake, foki mai ki loto. Vave vili tau hoa ki ai ʻa Tonga. Ia tautea e foaki. Tāula mei he 10 ʻa Tonga. Laku mai he taimi ni ki he kau talifaki, hū atu. Taha ki muʻa, ki he 10. Hūfanga mai ki he kau fōueti. Muʻa ki ʻa te vaʻinga ki muʻa. Tāula, tuku mai ki heʻene kapiteni ki taʻe mai ki he tuliki. Tali atu mei ai ʻa e kapakau ʻa Tonga. Kae ifi fakamaau ʻo foaki tautea. Tautea ia ʻa Tonga. Tali māʻolunga naʻe fakahoko ʻanenai. ʻAositelēlia ki he line out. Vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Tonga he tafaʻaki fake. Tolongi mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia e houa ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuku hifo ke maʻu, tama e tako e kau fōueti ka ʻohofi atu ia ʻa Tonga. Nau holomui mai ki mui. Hūfanga mai he taimi ni e kau fōueti mei heʻenau haafe. ʻAlu atu ʻAositelēlia. Ruck. Haafe ko ia ʻAositelēlia, ui mai ʻene kau fōueti ke nau taha mai ki he tafaʻaki falahi, foki pē ki tuʻa. Kia Kilisimasi. Kilisimasi haʻu mei ai kia Fabiola. Puke tuʻu ia he timi ʻa Tonga, tuku hifo ki lalo, nau kiʻi holomui mai ʻAositelēlia. Nau toe ʻalu pē he tafaʻaki fāsiʻi ʻi fakahake. ʻAlu atu mei ai kia Kilisimasi. Kātaki ko e taha kau fōueti. Hangē kiate au ko Hingano. Faʻahi fakahake, ʻoku tautea e foaki, tauteaʻi he fakamaau ʻa Tonga. Tuli mai ai matatolu talifaki ki tuʻa. Ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku ne hanga ʻo uesia e vaʻinga ko ē ʻa Tonga. Ko e maumau lao. Tepi fakatuʻavave ʻAositelēlia, haʻu mei ai kia Kilisimasi. Mei ai kia ʻAho, haʻu mei ai kia Mahoni. Kami pea Mahoni, puke ia pulu, ko e haʻu kia Tifeni, ʻo nau tuku hifo ki lalo. ʻAho, toʻo pē ʻAho e pulu ʻo ʻakahi fakatōʻi atu, maʻu mai ia ʻe Tuiaki, fika 8 ʻa Tonga, feinga ke ne tukuange, fakasio ʻene sapoti, ʻalu hifo ai pē kia Tai. Tai, taliʻi ia homo e pulu, toʻo mai pē ia ʻe he taha e kau tautuaʻa, ka uifi fakamaau. Nau foki ki he ʻuluaki nokoni, naʻe fakahoko ia ʻa Tonga. Sikalamu ia ʻa Tonga, sikalamu ki mui ni mai, kiʻi tekelele ʻa e Tonga timi ʻa ʻAositelēlia. Tau ʻalu pē foki fakaʻosiʻosi, pau pē ke ngāngāue mai he laʻā. Ko e taha mo e vela e laʻā. Ka ʻoku taki pē ʻa Tonga ko e 3-4 ki he 1-7 ʻa ʻAositelēlia. 3-4, 1-7. Pulu ia Taula. Tautea free kick he fakamaau ʻa ʻAositelēlia, ʻuluaki teke, teke ki loto e pulu. Tautea free kick he timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻOku kei fakafekiki pē ʻa ʻAositelēlia kuo ʻosi foaki e tautea free kick ia. ʻE toe ʻoange pē mita 10. Tepi fakatuʻavave pē ia e hua fika 4 ia ʻa ʻAositelēlia, kia Tuna Lakai. Toʻo mai he haafe talifaki ʻalu mei ai kia ʻAkolo. ʻAkolo, nounou ia toe pē, ke nau kau tautuaʻa. Ua tautea foaki, tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa Tonga ko e puke pulu ʻi he ʻuluaki. Use this here! Tough and go! Tough and go! Tepi kia ʻAositelēlia, Taula. Foki mai ki loto. ʻI ai tautea e foaki, ka ʻoku kei ʻalu pē ʻa Taula. Maʻu ia ʻe Siutiti Maʻake, tuku hifo ki lalo. Piki atu pē he kau Victoria Koka ia, ko e matatolu ia ʻa ʻAositelēlia. Feinga counter-ruck atu ʻa Tonga, ʻa uifi fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Tonga ko e tali māʻolunga. Tonga ko ia kuo ʻosi ifi mai taimi mei tuʻa. Kapiteni ʻe Seta ʻAho. Toe tuli mai pē mo e toko taha ʻa Tonga. Toko 13 pē ʻa Tonga he taimi ni. Toko 13 pē ʻa Tonga he taimi ni. Fili ʻa ʻAositelēlia ke nau ʻaka ki he ʻauti, ʻakahi ʻalu ʻauti. Laine ʻauti ko eni, mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga. Pulu ʻa ʻAositelēlia. ʻOku fai e tokanga ki he matatolu ko ia ʻa ʻAositelēlia. Hangē te au ko Victoria Koka, ʻoku ʻi ai e lavea ʻoku hoko ki ai. Ngali faingamālie pē ʻa Koka. Nata Kilisimasi, tolongi atu ki heʻene hua, ʻikai ke ne maʻu lelei ka ʻoku toʻo mai ia ʻe he taha kau fōueti, nau tekelele atu pē ki muʻa. ʻI ai tautea e foaki, tānaki mai kau fōueti ki he ʻuluaki ko eni. Piki atu ʻAositelēlia, te ke lele atu. Te ke lele atu, holo hifo nounou. Ka ʻoku kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu mei he ruck. Toʻo takai atu. Puke ʻi ʻolunga tuku hifo ki lalo. Toe ʻunu atu pē ʻa e fōueti ke toe hoko atu ʻa e feinga ki he laine tataʻo. Piki atu, ʻalu atu. Puke pē ʻi ʻolunga, toe lele mai, toe foki mai pē ʻo nau toe reset pē ruck. Ka ʻoku kei ʻAositelēlia pē pulu. Pulu vave atu ki tuʻa, ʻAho, tolongi atu ki tuʻa. Tami pē ʻa ʻAho ka ne hū ʻo tataʻo. Kapiteni pea mo e fesi ʻa ʻAositelēlia, ʻEseta ʻAho. Mo e tataʻo ke ʻalu hake ai ʻa ʻAositelēlia ki he 22. Teʻeki ke lau ki ai ʻa ʻAkafahu. ʻA ia ko e tuku eni 22 ʻa ʻAositelēlia ki he 34 ʻa Tonga. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻAkafahu ko eni. Mo e toe fakahoko pē ia ʻe Nata Kilisimasi. ʻAlu ki he tī ʻaka. Ne tolopu ai pē mei he tuʻunga ko eni fakahoko ai e tolopu, ʻa e ʻAkafahu. Tolopu pē ia ʻalu atu, ʻikai ke hū. Ka ko ʻene kakato ai pē ia e taimi. Kakato ko ia ʻa e taimi, ʻoku ikuna ai ʻe Tonga ʻa ʻAositelēlia, kakai ko e 34 ki he 22. 34 Tonga ki he 22 ʻAositelēlia. Tau mātuʻaki fakalūkumata moʻoni. Lava ia e takai hono ua ko ia e feʻauhi. ʻA ia ko e Falaite, tau toe ʻi heni pē ki he takai fakaʻosi ko ia ʻo e feʻauhi. Ka ko e tau lahi ko ia ʻa e ʻaho ni, kuo ikunaʻi ia ʻe he timi ʻa Tonga ʻaki ʻa e kai, ko e 34 ki he 22 ʻa e timi ko ia maʻa ʻAositelēlia. Mālō he Tonga ʻa ʻAositelēlia. ʻA ia ko e Falaite ko ia uike ni, ko ʻetau draw ko ē ki he Falaite uike ni, ʻe fetaulaki ai ʻa e timi ʻa Tonga mo Sōtia, ʻe fetaulaki ʻa ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. Mahino leva mei ai ko hai te ne ikuna e feʻauhi, ʻo tānaki e ngaahi poini ko ia ʻi he feʻauhi combine ko ia ʻa Tonga. Kakato ia ʻa e takai hono ua, tafe malaʻe naʻe ikuna ai he timi ko ia ʻa Nuʻusila ʻe Sōtia. Pea ko e tau lahi eni, ikuna ai ʻe Tonga ʻa ʻAositelēlia, kakai ko e 34 ki he 17. Fakamafola ko eni, ʻoatu ia ʻi he angalelei ʻa e kautaha ʻa Semi Sika, ʻa e Five Star Group of Companies and Finances, pehē foki ki he Tonga Women's Rugby. ʻO taki atu mo e fakamālō kiate kimoutolu ki he Talita Project, mo e foki paʻa sipoti ʻa e MIA. Mālō atu ki he ngaahi kautaha ʻe tolu ko eni, ngaahi potungāue ko eni, ʻi he fetokoniʻaki ʻoku tau fakahoko. Ke tau ʻinasi ai mo hotau kāinga ʻi Tonga ni, mātuʻa puleʻanga, ʻi he ʻatā pea mo e lea, ʻi he feʻauhi ko eni ʻa e kakai fefine, pe ko e feʻauhi combine ʻo e 2025. ʻOku ʻoatu hoku hoa ngāue, Fuatalevu Tuʻifua, pehē foki kia Mesake Fahamukioa, pau fakamāfiaki, faingamālie ko eni tau foki ā ki he Vikilani House, ki he toenga ʻetau ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni mo e 87.5. Mālō ʻaupito.